Nekkini bu yecban, seg wigad i d-yennan, wa t-id-iniɣ, wa t-id-ɛawdeɣ, seg wigad i d-yennan, seg imezwura i d-yennan belli que la JSK ur tqebbel ara ad tebdu aseggas. Tura ma yili d, axaṭer ma yili d aheggi, c'est-à-dire les entraînements, i ttentraîner, kecm s annar et tout. Mais ma d-telḥeq la compétition, ur ilaq ara la JSK ad tesɛu un entraîneur ad yebdun useggas i wakken ad iruḥ ad yettɣimi di les tribunes. Wagi nniɣ-t-id, akken i s-yenna winna, et j'assume. Umbeɛd yenna-t-id, bien sûr, Mass Kamal Abdeslam, DTS, il est pas normal un club am la JSK ad tesɛu un entraîneur ara iruḥen à la tribune. Donc, tewweḍ-d temlilit, iweɛɛed imḍebbren n terbaɛt la JSK i wakken ad yebru ccɣel-is, xas akken i nekkni, nekk a bu yecban, ruḥeɣ s yiman-iw à la DTN i wakken ad ḍelbeɣ Cawqi-nni, ad as-iniɣ belli ma yella ttawil, yeɛni ma tesɛiḍ yiwen usirem i wakken ad d-tefkeḍ, yeɛni, une dérogation i wakken l'entraîneur-agi ad yentraîni la JSK, ad nekfu aseggas, umbeɛd ad s-nefru. Yenna-k d lmuḥal, akka ara teqqim teswiɛt-agi. Donc, ccḥana-nni ṭṭfen akkenni, ugin ad tt-id-fken. Sefhem-iyi-d tura keččini amek l'entraîneur-agi n la JSK, nekkni axaṭer ur neqbil ara i wakken ad ikemmel di terbaɛt la JSK, mi d-telḥeq terbaɛt ad tekcem ar s annar, netta ad yali ar les tribunes. Tura keččini sefhem-iyi-d amek armi l'entraîneur-agi iruḥ azekka-yen, sell azekka-yen, llin le stage pour donner des licences CAF A et les entraîneurs. Hatan anda yella, hatan anda yeḥṣel umenṭas akken i s-yeqqar win yettxemmimen. D annect-agi i ɣ-d-tufiḍ, nekkini a bu yecban, i d-tufiḍ bateɣ. C'est-à-dire, dagi i tḥeyyreɣ, axaṭer neẓra belli mačči kan si berra i ara ɣ-d-kkaten, ara ɣ-d-kkaten ula si daxel. Donc, la JSK tettwaɛassa partout, d ṣṣeḥ, yella-d ubeddel n wawal gar imḍebbren n terbaɛt la JSK akked imḍebbren n ddabex uḍar, umeɛna ur ilaq ara ma yili wugur gar sin medden, ur ilaq ara d tarbaɛt n la JSK s lekmal-is ara ixellṣen annect-agi akk ara d-iḍerrun akkagi. Amek armi ɛaǧaba, akken kan iruḥ usleɣmay-agi Zelfani, iruḥ si terbaɛt n la JSK, azekka-yin serrḥen i wakken ad xedmen la licence CAF A i isleɣmayen akk, wigad iwulmen ilaq. D annect-agi ara wen-d-neqqar, tiyita n berra kan, berka-yaneɣ, ula arma kemmlen-d wigad n daxel, axaṭer ulac lehlak ameqqran gar ma yili tiyita tekka-d si daxel, si daxel. Annect-agi, c'est pour ça ara d-neqqar, ilaq ad nemɛawan, ur ilaq ara ad nefk tagnit i wannect-agi ukli, i wakken ad nemɛawan, i wakken tarbaɛt-agi la JSK ad tuɣal s amkan-is, ad ɣ-ttɛassan ukli, s kra n win, aṭas ara d-ikkaten deg-neɣ, aṭas ara yekkaten di terbaɛt-agi la JSK, nekkni nenna-t-id, ass-agi nella, azekka ulac-aneɣ, wigad iɛeddan atan ruḥen, wa yemmut ad t-yerḥem Rebbi, wa yeḥbes, wa, donc ass-agi la JSK ad teqqim i lebda. Ma teḥdem, ad s-tɛawnem i lebda, ma d nekkni a gma d abrid kan, ass-agi nella, azekka.